Hiche thusim hi gollhangpa le nungahnu hi island mun khat na phat sot thim tah ahi, ana gammang lhon in ahi. Agamman sung lhon a ipi thilsoh hung um em nahet nom a le thusim hi ajon chan gei kat le la nana ngai dingin kahin tem e. Thildang ima seitam louvin thusim chun lut pai tau hite. Thusim ngai tau hite. Movie kipat na hin Emila kiti nungah melhoi tah khat hi akimu in, amelhoi jeh hin a classroom chun loi le gol tamtah pi anei in, chuti louva pasal ho jong chun niseh in ahoupi a chu akivat pouvin ahi. Alangkhat a pasal khat hi akimu in, amin hi Dean ahin. Dean hi Emila toh hin akitoh lhon pon ahile, classroom a jong chun loi le gol ding hi Dean hin anei jou ji pon ahi. Nikhat hi a teacher pau chun student ho jah a chun island mun a project khat aum in, hiche school sunga hi group khat hung kiphut ding ahin, hiche group a jao sese chu iche diu, island mun a school genthei khat aum in, hiche jong chu hin kithopi diu ahi tin asei tan ahile, island mun a che ding a chun Emila le Dean jong chu ajao lhon in ahi. Jing nikho hin amaho jong island mun chu acheuvin agalhung tauvin ahile, island mun chu anom lheh jengin, vet dingin jong ahoi lheh jengin, student hon jong nom asah val jeh uva chun akisil uvin, hinkho chu nomtah in amang uvin, alangkhat a project anei jong chu abol uvin ahi. Phat ache chen ahile jan ahung hitan, Emila jong a room a aum pet na chun aloi khat hi ahungin party a che dingin ahung tem tan ahi. Emila jong ada in ahinla aloinun asei teitei jeh chun nommo asah in akigo in ache tauvin ahi. Hiche party chu kong chunga hi aman diu ahin, amaho jong chu agalhung uvin, numei ho jong chun drugs jong aneh uvin a partner ho toh alam khom tauvin ahi. Alangkhat a Dean chun khamnathei ima aneh lou jeh chun aloi ho lam dan anopsah dan u chu ave in achangseh chun aum in ahile, Emila jong chu ache phei in akihou limlim lhon tan ahi. Police ho jong chun hiche lai konga drugs ne um e ti thu ahet phat uva chun party aman nau kong mun chu ahin jon tauvin ahile, ahung lhun phat uva chun Emila chu aking behseh jengin akichot nal in twi lah chun akilehlut tan ahi. Hitia twi lah akilehlut phat chun Dean jong chun gahuhdoh ding tin akichom lheh in kong neo khat ahin atoupi in, hiche kong neo chu kong len chu toh khao a kijoina ahin, khao chu atan tan ahi. Khao atan phat chun amani atum bile ache lhon tan ahile, Emila chun Dean koma chun ipi dinga natan ham atin ahile, Dean chun police ho kimusah nom aumpoi, apotdoh teng leu che kit nahite atipeh tan ahi. Phat chomkhat jou ahin amani jong kong langa che ding ati lhon tan ahile, kong chu motor umlou ahi jeh chun ache thei lhon tapon, twi in apuipui lang chun ache lhon tan ahile mun gamla tah ahi agalhung lhon tan ahi. Jing nikho hi ahitan, a teacher pau chun student ho koma chun, nangho tahtah jeh a hiche project hi kibol theilou ding ahitai, tunia hi cancel diu ahitan, nangho jong inlang che nakile u angaitai, tin aseipeh tan, amaho jong inlanga che ding tauvin ahile, Emila aloi ho chun a teacher ho koma chun, janlhah kon chun Emila akimu tapoi, hoiya che ahitam, phone ibol jongle achelut theipoi tin lunggim tah chun asei tan ahi. Student ho chun aseisei uvin ahile, janlhah kon chun Dean jong aum tapoi tin asei tauvin ahi. Alangkhat a Emila le Dean jong chu twi lah chun aum lhon nalaijin, ave lele lhon in ahile, island neocha khat hi gal a kon chun ahin mu lhon tan. Dean jong chun hiche lang kiche le mi um tente atin, kong chu ahin hei lhon in hiti chun island mun lang chu ahin jon lhon tan ahi. Alangkhat a a insung miteu chun Emila le Dean aumlou chu ahin hetauvin, amaho jong alunggim behseh jeng uvin, a teacher ho jong chun agaseipeh tauvin ahile, anu le apate chun agana thei banga nahin holdoh diu ahi tin thupehna anei tauvin ahi. Emila le Dean jong chu island pam a chun ahung potdoh lhon in, gamlah langa chun mi um tente ti ahol lhon tan ahile, koimacha amu lhon tapon, hitia koima amu lhon lou phat chun, ahilouna a iche kha lhon ahitai atin, boat a kona potdoh kit ding ati lhon in, akong lhon umna lang chu ahin del lhon tan ahile, akong lhon chu twi in ana lhoh peh in, ana um tapon ahi. Hitia aumlou phat chun amani jong ache be thei lhon tapon, hiche island muna aum lhon lou ahile upai dang chu aum tapon ahi. Nilhah lang jong hi ahitan, amani jong chun alel lheh jeng lhon tan. Mun khat chun akitung lhon in, hiche jan chu hiche lai mun a chun agih lhon tan ahi. Alangkhat a Emila a insung miteu chu alunggim lheh jeng uvin, a teacher ho koma chun avel vel in, agenthei bangin nei holdoh peh uvin, holdoh uvin tin anono jeng uvin ahi. Jingkah hi ahung hitan, Dean jong ahung thoudoh in, vadung a chun aga kisil tan ahi. Alangkhat a Emila jong chun don ding tui athal in ahile, hitia athal laitah chun gamlah langa chun thil gin hi ahin ja tan, ama jong chun ave lele in ahile, imacha jong chu amu deh pon ahi. Phat chomkhat jou ahin amani jong agilkel lheh jeng lhon tan. Hiche phat chun vadung panga nariyal ahilouleh mot ho chu akilo lhon in ane lhon tan ahi. Amani hi a school sung uva kitoh behseh lou, kihou behseh lou chu ahi lhon in, ahinlah tua hi kingailu tah le kilungset tah le kideito tah chun alhakhom lhon tan ahi. Phat ache chen ahile lhakhat lang hi ahung hitan. Police ho jong chun hiche teni hi athi ahitai tin jong asei uvin, ahinlah a insung miteu chun holna thei chan chu ahol hol jeng nalai uvin ahi. Nikhat hi amani jong akitung lhon in akihoulim lim lhon tan ahile, Dean chu avah lele in gukang keu khat hi ahin mu tan ahi. Hiche amu chun aking lheh jengin, alangkhat a Emila in hiche gukang keu ahin mu chun ati aja behseh jengin, Dean koma chun, hiche a i um sot nai le hitobang hi iso lhon ding ahi e tin asei tan ahile, Dean chun, ahipoi, hitobang hi eini iso lhon lou ding ahi. Jou tengle insung miten eihin hol lhon ding, ikimuto diu, in langa iche thotho lhon ding ahi tin alhamon tan ahile, Emila chun Dean thusei chu alungmonpi lheh jengin, akihoulim akihoulim lhon in, akichopto lhon in, hiche jan chu amani jong aumkhom lhon tan ahi. Jingkho hi ahung vah in, Emila jong ahung khang in ahile, akoma chun Dean ana um tapon. Hiche phat chun ati aja behseh jengin avon kivon in gamlah langa chun Dean agahol tan ahi. Agahol hol in ahile mun khat chun agamudoh tan. Dean chun ko ana lai in ahi. Akoma chun hiche gukang keu chu ana um in ahi. Emila jong chun Dean koma chun, ipi dinga hitia chu kachang changa neidalhah lele ham tin alung ahang in aphun phun jeng tan ahile, kotong khat chun akile lha tan, akhup chu ahin kisuhkhah tan ahi. Akeng akisuhkhah phat na chun, Dean chun vadung khat in apui in, akisuhkhahna maha chu asuhtheng peh in ahile, Emila jong chun avon asun in, hiche vadung a chun akisil khom lhon tan ahi. Hiche jou chun Emila jong chun Dean koma chun, nanu hoiya um ham tin adong tan ahile, Dean chun, kanu hi leiset in aum tapoi e, kaneo lai a chun eina dalha tai e tin aseipeh in, chule gukang keu amu chu anu mitlha a amu dan chun asei in, hiche jeh a chu leiya chu phatecha vui ding ati chu ahi in ahi. Alangkhat a Emila a insung mite hi akimu in, amaho chun Emila hi ahol jing nalai uvin, ahinlah akhonna ahi phat chun, hiche teni hi athi lhon ahitante tin agel uvin, ahol tapouvin ahi. Emila le Dean jong hiche lai island muna aumkhom lhonna asot lheh jeng tan, amani jong akilungset doh lhon in, akipah lheh lhon in, hitia aumkhom khom lhon jeh chun akingai lheh jeng lhon tan ahi. Nikhat hi amani umna chung langa chun lenna khat hi ahung leng tan ahile, Dean chun kihetsah ding tin a flare gun koi chu galah a kap ding atin adel phei tan ahile, a flare gun chu ahin holmo tan ahi. Hitia aholmo phat chomkhat jou a chun lenna jong chun adalha paipai tan ahi. Hiche jou chun amani jong mun khat akitung lhon in, akihoulim lhon in, hiche muna kona in lang mu lou ding ihi lhon tai e tin akihoulim lim lhon in ahile, gamlah langa chun thil gin khat hi Dean chun ahin ja tan, agave in ahile, hiche thil gin chu thil dang ana hilou, ganhing vom khat, Black Panther khat hi ana hi in, Dean jong chu ati aja lheh jengin ahung jam tan ahile, hiche ganhing vom jong chun ahin del in, alangkhat a Emila jong chun Dean ogin chu ahin ja tan, hiche phat chun Dean umna lang chu ahin del phei tan ahile, Dean amu a chun Dean chun hiche ganhing vom chu ana that tan ahi. Hiche jou chun amani jong in langa kile lou dinga akigel lhon phat chun umna ding in jong hi akisah lhon tan ahi. Alangkhat a Emila anu chu ahung kimu in, anu chun Emila chu angai lheh jengin, ama ngaina chun imacha bol thei talouvin hinkho chu amang tan ahi. Nikhat hi Emila le Dean jong akichol lhon in, akijam lhon tan ahile, achung langa kon chun bottle khat ahung kile lha in ahile, amani alungdong lhon in, ave lhon tan ahile, jong khat in anei le gou hon thil ho ana chom khom chu amu hon tan. Alang khat a flare gun jong ana choi chu amu in, Dean chun athum tan ahile, jong chun ape nom tapon ahi. Emila jong chun mot khat ala in avetsah tan ahile, jong jong chun hiche flare gun chu ahin lelha tan ahi. Phat chomkhat jouva hin lenna gin hi ahin jo hon tan. Hiche phat chun amani jong apam lang chun alhai doh hon in flare gun chu akap hon tan ahile, lenna hung ho jong chun ahin mu tauvin, Emila le Dean chu ahuhdoh tauvin ahi. Emila le Dean jong airport mun aga lhung hon tan ahile, Emila chu a insung mite aloi gol ho chun ana ngah uvin, akimuto phat uva chun athao nom lheh jeng uvin. Hiche chun Emila in Dean chu adon tapon, Dean chu achangseh ahitan, Dean chu apa in akipui tan ahi. Phat ache chen ahile jan ahung hitan, Dean jong Emila kom chun achen aga kimutopi tan ahile, Emila chun Dean chu ahou nom behseh tapon. Emila chun Dean koma chun, jing tengle ka inkote in eimu kit in kipah val uva party eimanpi go uve, hichea chun hung teitei in tin aseipeh tan ahi. Jing nikho ahin Dean jong party mun chun ache tan ahile, Emila chu aloi gol ho toh akihouvin a busy lheh jengin, Dean chu ahepha tapon ahile, Dean chu alunggel anommo lheh jengin, in langin akile kit tai. Nikhat hi Emila in jong Dean ahou lou adonda ho dan chu ahin kigeldoh tan. Hiche phat chun Dean chu phone abol tan ahile, Dean chun ana pick peh tapon ahi. Achaina ahin school in a party khat hi aumin, hichea chun Emila jong achen ahinla Dean chu ache tapon ahi. Ajeh chu Dean in Emila in ahou lou dan, ahou nom lou dan ho chu agel ahile lhase dan chu ahin ahi. Dean jong ache lou phat chun ama jong akigel gel in ahile, ipi pi le kiche poupou hen atin, go ajuh vang chun achen, apam lang chun adingin go athoh tan ahile, hichea chun Emila jong ache phei in Dean chu kiss abol in, masanga aumkhom hon dan, akiloi hon bang chun aumkhom kit hon tan ahi. Hichea hin movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipa thu kahin seiyin, chule thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite. Thusim akichai tai.